Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam, ti pakasaritaan ngayon kam ikanbiyag ita, kat impatulod ti pagayam ang nagpailinged itinagan nga ador, manipod iti bengget. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Adamat pakasarita kiti biyag, akayat ko nga ibinglay kada kayo ita. Tabareng makaibati kada kayo, iti basit nga adal, karag iti padak adumdumngeg. Bueno, papagayam, intay dinggen ti pakasaritaan ni Ador, dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Kasano na ito yan, Roger? Mangrikap mo't amin na massage clinic. Sa dino pa'y itangay ti pangalaan tayo iti pagbiag tayo. Awan mabalin tayo, Manong Ador. Pandemya mo't ngaminan. Dahito ti magkagapo no apay nga agsara tayo palaeng. Ay, huwag nga, Rod. Ay, huwag gayam. Kasanumot nga taitan, damarga kan ela. Huwag nga paiso. Kumusta da nga taitan? Ang damot lang nga taabastuda? Tinasayaat. Intay da pasyaran. San abale, ag face mask tamat. Kayat ko rita, Manong. Boring mat ngamin ti awan aramidan na. Inta pasyaran ida. Sige nga, Rod. Mapanta. Kumusta kayong ditoy, Marga? Ne, sigamat gayam, Ador. Apay ngay may ka. Idin to ta maiparit ti rumwar no awan importante a papanam. Amangan no makaala kahit agrara ira asakit ita. Unay kamutin, Marga. Nagadunti imbagam. Kan may sa anak ngagmay-may sa nga imay dito'y ayan yo. Kadwak ni Roger. Naimbaga oras mo, Manang Marka. Ay, kastamot kan ka, Roger. Ala, sumra kayo pa nga rod, Di taunag, ti pagsasaritaan tayo. Naimbag man ta nakapasyar kayo adwa, Manong Ador, Manong Roger. Makapaboring ti awan araramidan kan kasarsarita na. Wan nga ron, mailiw ka no ni Manong Ador ka ni Manang Marga. Iso a kinuyog ko dito ayan nyo. Anya? Tila ibagbagang mat, Roger. Katno si ka tinangawis kanyak. Sa bagay, agbagay kayo matkit di adwa. Tinasayaat. Panawan ta payla ida, Roger. Inta agluto iti merienda tayo. Wanela. O sige, Manong Ador. Makaamukan ka ni Manang Marga, wan? Tila ibagbagat agi dya adwa agagayam ta. Ala, baybay ang talat taidan. Agistoryata man kitdi. Tapno saan ta maboring. Nakaumay kayo mat dito'y boarding house mi ken ni Roger. Ma'am Daniela. Addan sakit di napatag nga ibagayo Nagsasarita kami ngamin kadagiti kakadwak nga officers iti massage clinic tayo. Kat nagnunumuan mi, maiwaras ti daddo maapundo tayo ita a pandemya. Dakkel ti maitulong da iti awagas kadagiti kakadwa tayo. Gapo taawan pamastrakan tayo. Kasta ka di, Mama. Sigurado amaragsakan dagiti kakadwak ang masahista. Gapo iti dayta. Pagyamanan mi, numaawat dan ti interview akash. Talaga ngamin aparikot ti impay daytoy a pandemya. Ay, wan nga ron. Nga bala, kitaan ti grupo no anya pa'y dagiti makatulong kada tayo. Kat ibagam kadagiti kakadwam, nga urayan dala ang ti maiwaras kada kayo. Kat si kanton ti makaam mo amang iwaras para kada kwada. Da kayon ti makaam mo, Ma'am. Kat pagyamanan mila unay, gaputa da kayo lata at tumultulong kada kami. Nang runa ita panawan, takastoy matan ti mapaspasamak. Naimbaglakid din tadain ti management a cash assistance para kada tayo ang masahesta. Una rod ading Ella. Naimbag lang adda paggastos tayo, kabayatan ang nakasara tayo. O sige nga Rod, mangan tayon tapno saan nga agbaaw dagiti makan. Madamdaman ton ti panag-iistorya tayo. Walmat nga paiso, Manong Ador. Enjoyan tayo kaya diti panagkakadwa tayo nga oray pandemya. Inton malpas tayo amangan. Mapan kami to ka ni Roger iti grocery. Ay umayak mat Adamat gatangak, Ella. Saanan manang?
Inton mamisan ton ti panag-grocery. Ha? Agis istorya kayo pailaan ka ni Manong Ador. Anya? Pasensya ka na, Marga. Ngam tinulagak daela kan Roger. Tapno baybay anda ta dito'y ang makapagsarita. Nagloko dagidyado. Pinanawan data matlatan dito eh. Ngam anya jay ko nam. Tinulag mo ida tapno panawan data dito eh. Uwan, Marga. Ngamin, adda kayat kung ibagakan ka. Kahit napatagday to eh. Anya nga min dayta, Ador. Pasensya ka na. Ngam kayat kung ibaga, tipod no amarikrik nakparakan ka. Anya nga min dayta. Di ka nagpalpalikaw pay. Ibagamlatan no anya talaga ti kayat mo nga ibaga. Di ka kumagumurgura, Marga. Agayatakan ka. Anya? Sigurado ka kadi iti dayta nga ibagbagam ita kanyak, Ador? Laglagi pam nga anak ko. Upat da. Apay asyak pay lang ti pagdatunam. Gaputa talaga nga ayayatan ka. Kat napatagmatan kanyak dagiti amin ang napatagkan ka. Nubilang ikanak iti gundaway, amang ipanaknak itinapudno a panagayat ko kan ka. Ibilang kunto, kaspudpudno nga anak, dagiti anak mo. Sigurado ka kadi iti dayta, Ador? Uwan, Marga. Kat ikarik nga agbalinak to anapudno, kadagiti karikan ka. Kinapudno na. Adamot reknakan ka, Ador. Kat sapay la kumaa. Tadi nak to pagladingitan no aklunak ti ayat mo. Ikarik dayta, Marga. Gapo, taay ayatan ka unay-unay. Kablawan da kayo, Manang Marga. Manong Ador, naragsak kami agagayam yo para kada kayo. Agyaman kami, Ella. Ngam, di yu payla ko maibagbaga iti sabali a tao, ti maipapan kada kami kan ni Marga. Kidawon mi, nga ilimot tayo paylaan ko mati amin. Awan pare ko iti dayta Manong Ador. Awan pa nga ron tidakdakamatan mi, kanagiti kakadwa tayo, no dayta ti kayatyo. Ay na Manong Ador, Manang Marga. Agkalay sa kayo kit din. Sayang ti panawon. Sika talaga, Ella. Di ka madanagan. Dumting tumat lang dayta. Ang amno ita, narigat may laeng. Gaputa madama pay laeng ti pandemya. Sabagay mo't kit di Ala, da kayo lat nga rodan ti makaam mo. Basta naragsak kami ka ni Roger, gaputa na ibkas matlaang ni Manong Ador, tinabayagan amarikrik nana para kan ka, Manang Marga. O, ala nga ron na. Ag-celebrar tayo. O, Ella, agluto tayo dito boarding house yo. Sige Ay, kayat ko day ta, Roger. Inta nga rod gumatang iti mailuto. Okay, awan parikot iti dayta. Ang siaklatan ti rumar. Agbati kan dito eh. Agyaman kami kada kayo adwa. Talaga, agagayam da kayo. Nasayaat mo, tanadanon ka dito boarding house ti kabsat ko, Ador. Apay ka di, Manang Linda. Adda ka di ibagam kanyak. Talaga nga ada, Ador. Kat napatag ti kayat ko nga ibaga. Kayat ko asalod sudan. Nupod nga ada relasyon nyo ka ni Marga akabsat ko. Jack ilibak, Manang. Ngam ay ayatak ti kabsat mo. Kat kabalak apanak nakanday takan ka. Nasayaat nga rod no kasta. Ngam kasanundag iti anak ti kabsat ko. Adapay la agad-adal. Kabailam ka di nga ipatag ida? Uwan, Manang. Ipatag ko ida. Gaputa kabalak nga ipatag amin dagiti napatag ka ni Marga. Sige. Jaklapdan ti relasyon nyo. Ngam di mo kumapaspasakitan ni Marga. Gaputa siyak ti makalaban mo. Ulitak ti agkari kada kayo, Manang Linda. Ipatag, kan ayatak itinapudno, ti kabsat mo. Agyaman ak unay no kastador. Sige nga rod. Ibati ko dagiti inyag ko dito'y anat natang. Da kayon ton ti makaamo amang iluto ka dagitoy. Agyaman ak, Manang Linda. Sige, agawid akon. Inakpay agpakada ka ni Marga iji kusina. Nakaragragsak tayo amin ita, Marga. Kamaudyanan na. Manglukat matla ang ti massage clinic tayo.
Uray kasano. Ipalubos dan amang lukat tayo manan. Wen nga rod, kat sapay la ko ma. Taag sublimot lang dagiti sigod a customers tayo. Un Marga, idaw-dawat tayo dayta. Kumusta kayo ditoy, Manang Marga? Manong Ador? Kastoy, naragsak. Gaputa ag trabaho tayo matlaangan. Wen nga rod, adan tumutlangan maipawit ko kadagiti anak ko ija probinsya. Wan, Manang. Barbarang umadunto ti customer tayo inton agbayag. Di ka madanagan, Marga. Tulungan ka kadagiti anak mo. Agyaman ak no kasta, Ador. Mabainak kumakan ka. Gaputa saan mo mat a responsibilidad ida. Manipod ita. Ag tinulong tan. No umanugot kalakit di. Agkalay satan. Ay, ala, sorry Adak ngamin ditoy. O sige, panawan kayo pa'y. Tapno makapagsarita kayo na imbag. Okay lang, Ella. Saan abala Gaputa pagayam da ka. Wenmat nga agpaiso, Ella. Sige, Ador. Kasaritak to dagiti anak ko, maipapan iti daytoy abanag. Naragsakak para kada kayo adwa, Marga, Ador. Naadaan kamatlaangan iti love life. Una rod, ma'am. Kat sapay lang ko tamalpas matan da ito pandemya. Tapno ag sublimatan ito normal, tibiyag tayo amin. Sapay ko matakasta, Ador. O sige nga rod, panawan ka pa'y ditoy. Kasaritak mo't dagiti daduma kakadua tayo. Sige laang, ma'am. Anya ka di pa'y laang tiar aramidam dito'y ruar, Marga. Nalamagan dito'y. Sumraktan di taunag. Pampanunutak lang amin ti sitwasyon ta. Kasanon, no saandak akayat dagiti kakabagyam. Hindi ka kumagpanunot iti kasta. Saandak tumot nga talapdan, gaputa talaga ngay ayatan ka. Kan maysa, nasayaat ka a tao. Isungawan mo't nga ti makunada. Sapay la ko mga rod takasta, Ador. Sige nga rod, sumraktan. Nalamiis nga agpayson dito ruar. Kumusta nga iti panakisarita tayo kanina na Linda? Mayat-mat, Roger. Impalawag ko kan kuana, ti maipapan iti naamuan na. Nga imbagbaga ti kaanak kak maipapan kan ni Marga. Kasta tinasayat. Siguro nyo ti mabalin adiyo pag kinaawatan ka ni Manang Marga. Wan Roger, jak ngamin kayat nga darum swa adimi pag kinaawatan. Gapo, tay ayat ag unay ni Marga. Ay na, nagmayat dito igit ti baybay. Naimbaglakid din, talampasan ti pandemya. Makapagpasyar tayo nakastoy. Wan nga rod, Ella. Isu nga enjoyin tayo ti aglangoy ita. Wala manong ator. Katagyaman tayo iti Diyos. Gaputa di na tayo binaybayan, oray di karigatan ti pandemya. Gusto ka, Roger. Ala, intayo nga rodan aglangoy. Ag-enjoy tayo. Naragsakak, gaputa nasarakak ni Ayat, oray kasla imposiblen, Mr. Lonely. Ita, naragsak kami kani Marga, ket kaden nami dagiti anak na. Kastan, ket agyamanak. To'y pagayam mo, Ador. Ador pagayam, agyaman kami iti panangibinglay mo iti daytoy apakasaritaam. Napintas ti love story yo. Ket ditoy ama panagnakan, ani Ayat, ket addan na eranta apanawen, tapno masarakam. Bueno, papagayam, inkay nangigan ti panakaidrama, ti pakasaritaan ti pagayam, ani Ador, dito'y drama tayo. Dear Mr. Lonely. Insurat ni Brian B. Agustin. Iti direksyon, Virgie Paclay. Sound effects, Triple R. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot ka na kayo, ti MPBC Drama Production Center, ti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon, agyaman kami, itinkay panang tarabay.